Mba'éichapa pende pyhare mbo'ehára ha avei che irũnguéra. Che hína ha'e Juan Ramón Ríos Uliambre, aju hína Ateneo de Lengua y Cultura Guaranígui, che ha'e mbo'esyry irundyha pegua. Ko árape ñañomongetáta hína ha'éva Káso ñemombe'u. Amoñe'ẽta peẽme mbykymi, pehendumi hag̃ua ha jaikuaami hag̃ua mba'épa oguereko hína ñande ñe'ẽ guarani ha avei ñande Paraguái, ñane tetã Paraguáipa mba'e mba'e oguerekove hína jaikuaavéta ko árape. Péicha he'i. Káso ñemombe'u. Káso, karaiñe'ẽ, cuento, ha'e umi ñemombe'u iñasãiva ñane retãpýre ha ñande rapicha omombe'úva imandu'akuévo hembiasakue térã ambue hapicha rembiasakuére. Opaichagua káso niko oĩ, péicha ñahendukuaa póra, pombéro, pláta yvyguy, paje, Pychãichi ha Perurima umíva rehegua. Oĩ avei omombe'úva mba'éichapa heñóikuri tavakuéra, ỹramo oñe'ẽva guyra, mymba térã ka'avokuéra rehe. Oĩ itie'ỹva avei ñanembopukáva, ñañemongyhyjéva ha opaichagua. Upeichavérõ jepe maymáva ñanerekombo'e ohechaukágui ñandéve pe ñande rekoite, avei oguerekógui upe arandu ka'aty oje'éva. Ko'ág̃a rupi ae oñembyaty ha mbeguekatúpe ojehai ohóvo. Avei oñemomba'eguasuve ha ojehechakuaaramo jey. Ñane ñe'ẽ káso ñemombe'u.